College Buni Pibro Section 4 kajing petip nam ta gitu kiba apply nam ta ka BSc Nursing ka badai lang ba ka state quota te la don nap dang yupi kimpat yo jing tip te namar man ka snem apo ka BSc Nursing ka badai ba ka state quota kim ju don entrance test kin shushime direct lang ba ka percentage ma merit basis bet la ka reservation policy wise anggaru khasi janja laga jong Tenre minta pada kalau kami ke notice napo ka Indian Nursing Council kadang ke notification namta gini ke baong ba kidi bendon me la ka entrance test la ka de jong ka state government ne ka central government ne kat kum ka jing sim jong ki la da sim ya ka need ne kanu kanuru atamak di bendon me ya ka entrance test ada claim don ka entrance test claim qualify kemud ba kinom sya kan don ka problem hadin pada te yakane ka ba kila de apply kane ba pelaj napo ka Directorate Office of the Director of Health Service ba apply namanta ki BSc Nursing namanta ki bifam baro te tang namta ka BSc Nursing mentap dek la long cancel kat kum kane notice application of students who have applied for the said course is hereby treated as cancel mudba yamanta kinang cancel nang try kin submit notice biang kin lek kumno lakin Shim lang ba kan need ne lakin penlong daga state entrance test ne kumta terter te ngin hap up ya kan notice kin penbet kumno biang namta kane ban apply biang section namta tu bahwa ban lek puli BSc Nursing ling ba ka state quota seat te namar ba kum ha negrims gidon la ka jong ka entrance te hap ya lek lang ba ka entrance lang ba ka tu te la da pipas sen sayo bandrung admission apo negrims te rei kan ka state quota seat bele kam don entrance ke shu ai bi direct te menta pada layo notice nambo ka Indian Nursing Council bahaban de bendon bai daka entrance aka de kanu kunuru la dak shim da kanu kunuru de ko be bendon de ben pass bai shibu la da ke shim da nit mut ma phia ben pass bai ka nit la da shim da state entrance phia ben pass ke state entrance ne kanu kunuru te gitu ba apply te mut ba phia ban abiang section nam ta ki notification ki ban wan la ken le kunuru insa kin sa pentip hadin te tangile jumtip khule juban